järgmine päev, mida ma alustan autos vlogimisega. Mul on täna lihtsalt mega suur uni, sest ma ei saanud eriti magama jääda, kuidagi väga kõvasti inimesed rääkisid ja mul oli reaalselt selline tunne, nagu nad oleks meie toas, sest see heli oli nii tugev. Ja siis mingi kanepilõhn kogu aeg tuli mulle ninna. Ja kuidagi raske oli magama jääda. Nii et uni jäi lühikeseks, sest äratus oli 6:30. Aga ma loodan, et need 4 tundi, mis meid nüüd ootavad autosõitu, ma suudan natukene puhata või tuleb mingi energia. Tegelikult ilm on ilus, õues on soe, meid ootab Las Vegas ja see on väga põnev. Käisime juba hommikust ka söömas, nii et kõik päevaks valmis ja jätkame oma ringreisi. Ja kui võib tunduda siit, et me tõesti nagu suht tempokalt võtame neid linnu läbi, et väga palju sõitmist ja väga kaua ühes kohas ei ole, siis ma ei tea, ma isiklikult tunnen, et ikkagi sa jõuad suht ühe päevaga nagu mingid põhikohad ära näha. Siin Bakersfieldis me tõesti ei käinud ringi. Täiesti okei plaan minu meelest ja mind veel ei ole see autosõit ära väsitanud, et ma ei tea, mis kõige pikem siiamaani on olnud see LA San Franciscosse. Aga me tegime sellega juppidena, et see ei olnud nii hull. Hello Las Vegas, ma olen kohal. Esimesena poodi sellepärast, et check-in alles avatakse tunni pärast. We made it. Ese es el trabajo de alguien. Tere hommikust Las Vegasest. Mul jäi eile see vlogimine nagu täiesti pooleli, sest ütlen ausalt, see linn on lihtsalt nii overwhelming. Siin on nii palju sigimist, sagimist, inimesi. Ma lihtsalt tundsin, et ma ei suuda isegi seda kaamerat kätte võtta ja midagi rääkida, aga ma tegin eile ka mingeid klippe, nii et seda te juba nägite. Ja lihtsalt kõige parem asi selle kogu värgi juures on meie hotell ja meie tuba. Me oleme siis Bellagios, mis on nagu selle reisi jooksul vist, tegelikult see isegi ei ole kõige kallim, kui arvestada ööhinda. Ja see ongi minu meelest nii veider, et meil on, ma kohe näitan teile seda vaadet, meil on selline vaade, me oleme 21. korrusel, meil on nagu maailma kuulus mingi fountain, mis teeb siin show'd. Ja see ei olnud isegi nii kallis. Ma arvan, 2 ööd oli kuskil 800 ringis, natuke üle. Et lihtsalt kui mõelda selle peale, et mis koht see on, siis it's not so bad. Aga siin on meie vaade nagu väga-väga crazy. See fountain praegu ei tööta, aga see siis mängib mingi
iga teatud aja järgi show'd, mis siis, kui sa õuest vaatad, seal on nagu muusika ka ja siis ta teebki siukest nagu show'd, aga me siit toast näeme lihtsalt seda, et me seda muusikat ei kuule, aga osad need purskkaevu nagu pursked on nii tugevad ja nii võimsad, et see heli on päris suur, aga noh, ma ei tea, eile ma sain väga hästi magada, nii et see mind üldse ei seganud ja lihtsalt jah, ma arvan, üks ja ainus kord elus nagu what a view ja meie tuba on ka päris suur, ma ei tea, täna on kuidagi kõik sassis, sest ma ei tea, mis eile juhtus, aga mu kohver järjest plahvatas. Ma olen kõik need eelmised 5 päeva suutnud oma asju hoida suht ilusti korras seal kohvrites, aga eile lihtsalt kuidagi kõik läks väga messiks väga kiiresti. Aga siin on siis teine aken ja siit me näeme ka natuke seda suurt fountaini osa. Ja noh, kui siin õhtul tuled põlevad, siis on igast mingid reklaamid ja värgid, aga muidu väga mõnus tuba. Ja eile me siis ka natuke käisime siin ringi. All on siis kasiino ja poed ja kõik värgid, särgid. Seda ongi lihtsalt nii palju ja kõik on nii suur ja võimas, et ma arvan, et see on siuke asi, mida sa pead ise nägema, et aru saada, sest nagu isegi kaamera ja videopildis on seda raske edasi anda rääkimata sõnadest, sest ma ei oska mitte midagi öelda. Aga see on väga suur, väga grandioosne. Ja me lähmegi praegu, võtame oma auto. Meie auto on siin all parklas. Lähme sõidame sinna, kus on, filmitakse seda Pandikunnid sarja, kes teab. Ja siis käime poes, sest eile me käisime, proovisime mingis jahtisime mulle neid kauboisaapad, mida ei ole lihtne teha. Isegi Las Vegasis, mis minu jaoks ikkagi on siuke juba natuke hakkab rohkem sinna kõrbe poole minema. Aga jah, eile siis ühtesid proovisime, mõtlesin, ma ei osta neid ära, et kuskil kindlasti on veel. Ei olnud, nii et me lähme täna sinna tagasi, loodan, et on alles, sest lihtsalt osa kleidid, nagu ma ei saa kanda neid nende tennistega ja lihtsalt kogu outfiti point on kadunud, kui mul ei ole neid saapaid. Nii et lähme, vaatame, kas seal on alles. Ja siis käime veel ringi ja võtame lihtsalt kogu seda linna sisse endasse, sest homme hommikul me stardime juba ära. Aga eile oli selles mõttes hea lihtsalt võtta see aeg ilma vlogimiseta ja ma ei tea, vaadata, tunda seda linna ja nii edasi. Et jah, see ei ole siuke tavaline linn ilmselgelt, nii et see paneb lihtsalt ahetama. Aga kotika kaasa, päikseprillid ka ja lähme alustame päeva. Me käisime tegelikult just söömas ka siin all bufees, mis maksis 55 eurot, $55 inimene, aga see on nagu maailma kõige suurem bufee, mida ma olen üldse kunagi näinud. Seal oli nii palju valikut, et me teadlikult veits tõime palju, et meil oleks energiat ja noh, võtta viimast sellest. Aga jah, mega suur ja kõik lihtsalt märksõna on siin suur ja midagi sellist, mida sa ei kujuta ise ette. Mõtlesin, et ma võtsin mikrofonid kaasa, et äkki kui kuskil on nii suur lärm, et siis ma saan lihtsalt mikrisse rääkida ja need on mul kogu aeg kotis, kui ma välja lähen. Aga me kõnnime siin stripi jalal ja täna on ka nagu 30 kraadi sooja. Väga soe on. Varjus on nagu normaalne olla. Aga jah,
siin on üks tore. Me lähme poodi. Ukuleelelt. See on jala. Ma ikkagi proovin uuesti seda vitsi, mis sulle meeldib. See on suur, jah? Mulle oli ka suur. Siin ma nägin videot. Mida? Mingi vett voolab tänaval. Siin praegult on vähe, tuli mingi niimoodi. Nagu kurat mingi järve. Miks seal voolab? Mingi vihma pärast äkki oli. Minu selja taga näete siis seda kuulsat vaateratast. Me eile isegi käisin seal. Me eile isegi korra mõtlesime minna sinna sõitma, aga kell oli suht palju ja rahvast oli ka seal järjekorras täiega. Nii et vaatame, kuidas täna läheb. Me tulime nüüd ühe teise hotelli alasse ja kes ise võib-olla ei tea, siis kõikide nende suuremalt Las Vegase hotellide all on niisugune nagu shoppamismaailm ja tundub nagu ma oleks kuskil õues, aga tegelikult kõik on siseruumi ehitatud. Siin on reaalselt see Veneetsia kanal ja üleval on pilved, nagu sa oleksid õues. Aga tegelikult jah, sa oled sees, siin on hea jahe, siin on nagu mõnus olla ja kõik näeb lihtsalt silmale nii ilus välja. Meie hotelli kõrval on siis see Caesar Palace, mis on veel suurem hotell. Tegelikult ma ei tea, aga meie oleme Bellagios ja siin sa saad nagu kõikidest hotellidest läbi käia, mis on väga lahe. Nii et me lähme praegu siit kaudu tuppa. Avastasime, et siin on väga ilus see basseini ala ja kuna täna tõesti on megapalav ilm, siis me läheme natuke chillime seal. Tea, kas päris päevitada saab, sest päike läks kuskile väikse pilve taha. Aga seal on mega ilus purskkaevud, värgid-särgid. Et lähme puhkama natuke jalgu. Aga ma jätan kaamera siia, sest ma ilmselt ei vlogi seal niikuinii midagi. Aga me lähme naudime. Kurikuulsa, ma ei tea, ma ei näe mitte midagi, kus kohas see silt on. Aga sildi juures käidud, väga tore. Ja seal basseini ääres lebotada oli ka lihtsalt nii mõnus. Me oleme siin USAs nüüd trippinud 6 päeva, väga tempokalt ja see kuidagi 1,5 tundi seal basseini ääres oli kuidagi täpselt see, mida oli vaja. Ja tegime ennast uuesti värskeks ja nüüd tulimegi siia saini juurde, mis on siis natukene sellest tripialast väljas, aga me kõnnime ikkagi jala tagasi, sest tegelikult on juba näha siit neid
igast kaubanduskeskuseid ja asju ja õues on nii soe. Nagu täna on ikka hea päev olnud, tõesti. Jah. Naudime seda elu praegu. Käes neljapäev. Ma ise ka imestan, et ma üldse tean, mis päev on. Aga meie teine hommik Las Vegases ja täna me sõidame edasi. Ma ei tea, see linn on lihtsalt nii väsitav, et ma ei suutnud ka rohkem midagi vlogida. Siin on nagu see, et kui sa mõtled, et käid kiirelt korra seal, et lähme varakult tuppa, siis sa ei saa nagu isegi üle tee minna niimoodi, et sa ei peaks hullu ringi tegema. Nii et see jalutamine, see võtab päris kaua aega ja see, et siin on nii palju inimesi, et igal pool sa pead kellegi järgi ootama, siis läheb aega. Aga jah, tulime, ma ei tea, äkki mingi 9 paiku tuppa. Ja lihtsalt olime. Ja nüüd päike tervitab, asjad on koos, ma sain oma disaster kohvri plahvatuse likvideeritud ja kell on mingi, ma ei tea, 7 läbi. Nii et me hakkame sõitma siit edasi. Aga ma mõtlesin, et ma vist ei näidanud teile väga siin toas ringi. Ja kuna see on ikkagi Bellagio, siis siin see on. Meil on rätikud maas, sellepärast et see kivipõrand on lihtsalt nii külm. Aga see vannituba on nagu huge. Siin on siis eraldi dušš ka ja siin on WC. Aga see vann, ma isegi ühe korra natukene istusin siin, aga kuna ma olin liiga väsinud, siis jah, väga kaua pidu ei pidanud siin. Aga siit näeb ka siis seda fountainit, suur 2 inimese kraanikaus, see on nagu täielik luksus. Ja siis toas ma vist näitasin teile. Aga meie tuba, siin on mu kauboisaapad, mida ma ei jõudnud näidata, aga ma näitan, kui me jõuame uude kohta. Ilus hommik Las Vegases ja mõnus voodi. Siin oli väga hea magada ja siis seal oli teine. Aga jätame selle väga-väga busy ja siukse linnaga, mis melu käib vist 24/7. Jätame hüvasti. Võib-olla keeratame all paar mängu. Sest nagu ma ühe korra proovisin vist $5 mängida. Aga see oli täielik fail. Nii et võib-olla kui jõuame, teeme paar mängu ja siis autosse, et jätkata road trippi. Täna me oleme siis teel sellisesse väikelinna nagu Page ja me lähme esimesena vaatama Anteloopi kanjoneid, mis on üks, nagu see on lihtsalt ikooniline koht ja me tegelikult jõudsimegi juba Arizona osariiki, mis nagu mulle nii meeldivad need mäed, need punased kivid, nagu siiamaani kõige rohkem siukene vau, nagu vau. Kuigi ma ütlen, et kogu see reis on olnud lihtsalt siuke uskumatu. Aga jah, esimene sihtkoht on siis see, meil on praegu veel sõita mingi 2 tundi või midagi sellist, et Las Vegasest oli 4 tundi. Tegime praegu peatuse, võtsime väikse hommikusöögi Wendy's seekord ja ma võtsin mingi cinnamon panni ka. Aga ma ei ole teile eriti näidanud neid kohti, kus me oleme söönud, sest me oleme suht väga palju söönud mingeid
nagu mitte just võib-olla purksi, aga ikkagi friikaid ja siukseid kiirtoidu asju, mis nagu teinekord isegi pole eriti kiirtoit, sa pead ootama mingi pool tundi. Aga jah, et pole nagu tundnud väga mõtet bloogida seda. Aga Wendy's, ma ei tea, ei olnud minu meelest midagi erilist, aga see cinnamon bun on päris hea ja võtsime kohvi ja nüüd siis Marko tangib nagu näha ja siis hakkame edasi sõitma. Aga ma olen väga excited ja mulle nagu kuidagi on isegi meeldima hakanud need autosõidupäevad, sest ongi see, et me näeme nii hoopis nagu huvitavaid maastikuid, selliseid väikseid kohti, neid tanklaid, nagu päris inimesi, et ei ole ainult mingid turistid ja värki, et selles suhtes on väga huvitav. Aga lihtsalt vahepeal on see, et sa mingi reaalselt 10 miile sõidad otsa, sa ei keera isegi mitte kuskile, et siis nagu võib uni peale tulla, aga õnneks me oleme kahekesi, et ei ole seda ohtu, et liiga hull uni peale tuleks. Ja jah, vaatame siis, mis kell me sinna jõuame, sest seal on vist see, et sa pead tegema seda tuurina, et sa ei saa sinna lihtsalt üksinda avastama minna. Ja ma ei ole praegu üldse kindel, mis riietega ma lähen, sest mul on lühikesed riided seljas või noh, see pusa, aga lühkad on jalas. Ja praegu siin tundub nagu mega jahe. Ja 2 päeva on olnud nagu 30 kraadi lihtsalt nii palav, et ma mõtlesin, ma suren ära. Ja nüüd see temperatuuri langus on jälle kuidagi ootamatu. Ja muideks fun fact, me vahetasime siin tee peal seda ajatsooni, ehk nüüd on meil tund aega kell ees sellest, kus me olime kõik eelnevad päevad, nii et ma kaotsime tund aega lihtsalt praegu maagiliselt. Aga jah, mõtlen veel, kas ma panen pikad riided selga, mul on veel 2 tundi aega ja seniks ma üritan mingite piltidega tegeleda ja see on ka see aeg, kus saab natuke catch up ida inimestega kodus, sest ma ei suuda eriti, noh, päevaeg ongi see, et Eestis on öö ja siis on niikuinii midagi kellegagi ei räägi ja ma jah, väga tihti ei viitsigi telefonis olla, sest ma tunnen kuidagi, et see on nii overwhelming, kui sa koged kõike seda ja siis sa veel üritad nagu samal ajal olla kursis sellega, mis Eestis toimub, siis samal ajal update'ida Instagrami, nagu seda kõike on minu jaoks liiga palju. Et sellest ma üritangi olla nagu hetkes ja ma naudin kõike seda, et ma ei pane endale seda pinget peale, et ma pean kohe kõike jagama ja kogu aeg kõigega rääkima, sest siis ma ei oleks enam selles hetkes ja jah, minu 2 senti ja täna hommikused mõtted siia, aga me jätkame sõitu ja jõuame sinna siis praeguse aja järgi mingi 2 läbi. Ma jätsin kaamera autosse, sest nii tuuline on siin, kus me oleme. Me tulime vaatama, pean karjuma või? Sellist kohta nagu Horseshoe Bend. See on ühes kanjonis, mitte Grand Canyonis, aga väga lahe koht. Me tulime täna õhtusöögiks ühte barbecue kohta, kus nad grillivad kas liha, mega äge, ülihea maitsega, nii kiiresti toodi juba lauda ka, et Marko naudib oma toitu, aga nii kiiresti toodi ja siuke Texase vibe on siin. Ja kohe hakkab mingi bänd ka vist varsti laulma, nii et kaua ei saa siin jutustada. Parkida saad laulda. Vidi. Aga ma ei taha teha.
no nii round 2. Me tellisime mõlemad endale mingi apple cobbler, mingi põhimõtteliselt nagu õunapirukas jäätisega ja see näeb mega hea välja. Kui yummy. Thank you. Ja siin siis paned bänd valmis. Seal on päike loojumas, rahvas ja vibes are high. See linn üldse väga meeldib mulle, sest nagu ma enne mainisin ka, siis see maastik ja kõik see on lihtsalt nii uskumatu minu jaoks, et keegi elavadki sellises kohas. Aga see on üliäge. Ja me tegelikult vahepeal tegime check-in'iga ära, viisime asjad ära ja nüüd lihtsalt chillime natuke õues. Vaatame seda bändi natuke ja siis lähme mingi hetk juba tuppa. Aga kõigepealt naudime magustoitu. See on väga hea. Ma jõin punast veini, nii et huuled ei ole ilusad. Aga täna me oleme siis siin Beiji linnas. Siuke suht pigem väike linn. Me oleme nagu mingis 3 tärni innis või nagu hotellis, mis tegelikult ka kuulub Hiltoni gruppi alla. Neil on nagu nii palju neid erinevaid hotelle ja inne. Aga eelisest 5 tärni sellest tulime siia. Aga siin on kõik nagu jumala okei. Ei ole millegi üle viriseda. Ja siukse väikse linna kohta väga tore majutus. Ja nüüd me lihtsalt chillime. Lähme pesema, sest seal täna oli vahepeal nii megatuul. Nagu mul oli reaalselt selline tunne, et mingi tornaado on, sest kõik lihtsalt keerasid oma pea nagu tuule vastu, sest nähtavus oli sekundiga lihtsalt 0 ja see oli nii räme, mis tuul oli ja kõike seda liiva ja tolmu tuli täiega ülesse. Aga jah, me oleme nagu täiesti, kõik on lihtsalt liiva täis, sest seal, kui me vaatasime seda Horseshoe Bendi, siis seal lihtsalt seda liiva täiega lendas. Aga tänaseks tšauki! Homme me lähme korraks tagasi Las Vegasesse ja siis on meie viimased 3 päeva LA's. Tere hommikust! Me oleme jälle teel ja tegelikult alustasime tänast hommikut ühe kõige epikuma asjaga selle reisi jooksul ja eile siis ka tegelikult meil oli plaan minna sinna Antelope'i kanjonisse, aga kuna seal olid kõik grupid täis, me kuidagi ei pääsenud löögile. Aga täna hommikul läksime kohe mingi enne 8 vist olime juba seal. Või 8 jõudsime sinna. Olime veits ootejärjekorras ja saime õnneks seekord sisse ja mega äge kogemus. Nagu sellist asja ikka ma arvan, ma ei näe enam mitte kunagi oma elus. Et siuksed ägedad kanjonid, sa saad nende vahel kõndida ja lihtsalt see on nagu nii järjekordne minu jaoks imeline teastus sellest, kui vinge on loodus. Nagu kuidas saab selliseid asju üldse tekkida. Et ma ei tea, meil Eestis tõesti see loodus on niimoodi, et sul on heinamaa ja põhimõtteliselt see on kõik. Aga siin on nii erinev see loodus ja need kanjonid olid ikka mega ägedad. Aga see on jah siukene koht, et sinna saabki minna ainult tuuridega, et seal on erinevad firmad, kes siis neid tuure pakuvad ja siis ongi olemas tegelikult nagu alumine, Antelope'i ülemine. Me olime siis selles alumises ja tõesti nagu mega soovitan, kui keegi peaks sattuma siia kanti reisile, siis see on kindlasti üks väga väärt koht. Seal ei tohtinud filmida kahjuks, nii et ma panen teile mingid pildi, aga igal juhul ütleme nii, et jällegi üks siuke asi, mida sa ise kogedes tunnetad niikuinii paremini, et pildi pealt on üks asi, aga ise näha on midagi muud. Aga nii tore, et me saime, sest hommikul oli mingi jumala külm. Ma panin kõik oma pikad riided selga, mis mul olid. Jope,
kampsuni, pusa ja mingi pika varrukaga pluusi, sest õues oli mingi 0 kraadi ja kuna me just olime 2 üle-eelmist päeva Las Vegases, kus oli 30 kraadi, siis see vahe on lihtsalt nii drastiline. Aga õnneks päike tuli ikkagi välja ja läks veits soojemaks. Ja nüüd siis suundume edasi Grand Canyoni poole, et siin Arizona see osariigis ongi hästi palju neid erinevaid kanjoneid, mis on nagu väga põnev ja üldse siin on vaatamist jagub, aga kõik need vahemad on päris pikad ikkagi, et praegu meil on ka 2 tundi, et jõuda Grand Canyoni juurde ja siis sealt lähmegi juba õhtuks Las Vegasesse, aga mega põnev. Ma ütlesin Markole ka, et ma võiks siia kanti nagu siia Arizona sisse tulla kunagi tagasi hea meelega ja tegelikult siin on tõesti väga palju veel avastamist, aga ma arvan, et me oleme juba väga tublid reisisellid olnud ja me oleme väga palju ägedaid asju näinud ja ma olen väga happy senise reisikesega, et hästi mõnus. Aga nüüd siis road trip läheb edasi ja näeme juba Grand Canyonis. Grand Canyoni pargi alal ja siin on täielik Winter Wonderland. Õnneks nagu see tädi seal kassas ütles, et praegu ei ole vist liiga hull seist, muidu oleks tee kohe kinni pandud. Aga siin on nii lumine ja my god. Ma olen sõnatu selle vaate peale. Väga crazy. We made it! Jalutame nüüd sinna Canyoni poole. Nagu ka see Yosemite park, siis siin on ka väga suur siuke pargiala. Ja igal pool lumi sulab, sest nüüd tuli päike välja ja kõik, nagu te näete, on lumine ja nüüd see kõik sulab. Aga ei hakanud jopet peale panema, sest tegelikult nagu nii külm ei ole. Okei, nüüd tuli just tuul. Aga me läheme jalutame selle sentri poole ja siis varsti püüame vaateid. Siin siis ongi suur kanjon. Me tulime sellest põhikohast ära ja nagu ikka selliste suurte asjadega, siis ega te video pealt väga hästi ei saa aru, aga ma saan öelda, et ma olen siin käinud, aga lund hakkas uuesti sadama, nii et lähme auto poole vist tagasi ja võtame uue sihtkoha, uue koha sihile. Ikka tõsine lumesadu tuli. Täiesti läbine. Oh my god. Aga väga lahe kogemus. Nähtud see suur maailmaime. Ja tõesti, ma ei tea, kuidas siuksed asjad tekivad. Või on tekkinud siis kunagi. Nagu väga äge. Ma ei tea, kas ma hakkame nüüd kohe sõitma või. Väga lumine on. Ja ma sain endale järgmise kaardi. Ma olen scrapbooki jaoks
asju kogunud siin vaikselt. Imelik mingi värvla. Jõudnud tagasi Las Vegasesse. See sõidupäev läks täna selles mõttes nii kiiresti, et ma ei tea, kuidas see kell vahepeal liigub nii palju või nagu nii kiiresti. Ja samas ma tean, et me sõidame 4 tundi, aga kuidagi ma alati imestan, et okei, kuidas kell nii palju on, kui me kohale jõuame. Aga me käisime vahepeal vist Mäkis söömas ja siis lihtsalt sõitsimegi. Nautisime ilusaid mägiseid vaateid. Mul on nagu, oh my god, peanahk sellest esimesest päevast LA-st põles ära ja nüüd tuleb mingit nahka. Et mitte eriti kena. Aga see hotellituba, kus me oleme, seekord me ei ole siis Bellagio's, valisime lihtsalt üheks ööks mingi muu koha. Aga väga kena tuba, mulle meeldib siuke hästi kaasaegne olemine. Ja ma näitan teile tuba, sest ma ei ole vist ammu näidanud ühtegi, kus ma olen ööbinud. Siin on siis esik ja väike kapp, kus sa saad meiki teha hommikul. Ma ei tea, kas siin käib vist mingi tuli ka põlema isegi. Okei, mitte et see eriti valgustaks, aga tore, et see on siin. Siuke kapp. Siin on esiku kapp. Ma väga imestan, et siin ei ole hommikumantit. Aga okei. Siis siit lähme edasi. Toas tundub hästi pime, sest päike on siit teisel nurga alt. Aga telekas. Siuke väga kaasaegne kapp. Ja siin on diivan ja lauake. Ja siuke tore lamp, mis meenutab seda lampi, mis meil kodus on. Voodi. Ma juba natuke näitsin seda enne. Siin on ka üks siuke tore lamp. Ja siuke natukene kodune kuidagi tundub. Appi. Ja siin on siis see basseiniala, mida me siis täna ei kasuta, sest täna pole üldse enam nii kuum, et tahaks üldsegi sinna minna. Ja ma ei tea, kas see on üldse lahti ka, sest kedagi seal ei ole. Ma arvan, et lihtsalt liiga külm on praegu. Aga meil praegu mingit konkreetset plaani pole. Ma ei tea, vaatame lihtsalt jooksvalt, mis me teeme. Ma arvan, mingit suurt möllu me ei pane. Pole ükski õhtu pandi ja see ei ole üldse meielik. Nii et me oleme sellised rahulikud puhkajad. Kuigi siin all on ka kasiino olemas, aga ei usu, et me sinna lähme. Ma ei tea. Praegu ma tahaks lihtsalt korraks sirutada, puhata hetke ja mõtleme siis, mis me teeme, sest kell on nagu 7. Ehk siis kohe on pime ka ja siis homme on meil jälle siuke varajane hommik, et siis hakata tagasi LA poole sõitma. Aga põhimõtteliselt praegu on siis jah, meil juba see road tripi nagu ring tehtud, et me liigume tagasi LA-sse homme ja siis oleme viimased päevad seal, et see nagu kaugemale me enam ei lähe, vaid lähmegi siis juba tagasi. Aga nii põnev on olnud, nagu nii palju asja oleme näinud ja see on väga äge.
ja tere tulemast tagasi LA-sse. Ma eile, jällegi ma ei mäleta, millal ma viimati vlogisin, aga ma teadlikult seda tänast sõiduosa ei hakanud vlogima, sellepärast et me lihtsalt sõitsime mingi üle 4 tunni siia LA-sse. Käisin vahepeal poes, seal Trader Joe's, mis oli üks mu kindel eesmärk, kuhu minna see reis. Ostsin seal mingeid asju kaasa, aga ma arvan, et ma näitan kõiki neid osta siis, kui me oleme juba koju jõudnud, sest ma kardan, et see video läheks lihtsalt liiga pikaks, kui ma hakkaksin kõiki neid asju näitama. Aga ma ostsin muidugi selle kotiga. Oi, suur fänn. Igatahes. Jõudsime siis pärast ummikus istumist siia hotelli ja seekord me oleme täpselt selle Santa Monica promenaadi juures. Nii et kohe näitan teile vaadet, aga muljud on väga head, sest meid tervitati seal all, toodi mõlemale klaasmulli ja vaatad on ilusad. Nii et me saame nautida Vaikse ookeani vaadet. Ma loodan, et ma nüüd mööda ei pannud. Meil on siin rõdu ka ja siin on basseinid ja igast särgid on olemas. Väga mõnus tuba, tõesti siuke ideaalne lõpetus meie reisiks. Meil on viimased 3 päeva ja ma täna pool päeva arvasin, et täna on pühapäev ja siis sain teada, et täna on ikkagi laupäev. Nii et ma olen väga rõõmus, et järsku tuli üks päev juurde mulle. Aga jah, täna kahjuks on suht jahe või tuuline. Peal on ka mingid hullud lained. Aga me ilmselt täna lähme käime siin natuke poodides ringist. Mul on mingid asjad, mida ma tahaks veel osta endale, sest jah, ma ei ole nagu siiamaani ühe korra käisime mingites poodides, aga siis ei olnud mingit shoppamisvaibi, nii et lähme täna ja siis meil on veel homme terve päev ja homme ja ülehomme on meil siis veel 2 tervet päeva siin ja saame viimast võtta ja nautida. Aga ma panin siis täna jalga esimest korda need kauboisaapad, mida mul väga vaja oli. Nüüd lõpuks panin esimest korda jalga, aga lihtsalt ma pole siiamaani neid kleite kandnud. Äkki homme. Aga mulle väga meeldib siuke mugav, aga pole nagu otseselt igav outfit. Kuigi ega mul väga soe vist ei ole uues, aga elame üle. Shopates läheb aeg nii kiiresti, et kell on nüüd 7 läbi, aga väga edukalt läks. Ma ostsin päris mitu toredat asja ja nagu ma tegin endaga kokkuleppe, et ma ostan nendest poodidest, mida Eestis ei ole. Ja väga palju asju meeldis, aga eks ma siis näitan teile kunagi hiljem. Nüüd me tulime sööma Cheesecake Factory'sse, kus me pole selle reisi jooksul veel käinud ja ma vist ei ole üldse kunagi siin käinud, nii et väga huvitav kogemus. Ma ei teadnud, et see menüü siin nagu nii lai on. Nii et esimest korda saan pastat tellida selle reisi jooksul. Aga jah, vein toodi juba ära, nii et ma üritan endale sellega sooja sisse saada, sest tegelikult õues on juba päris jahe ja me istume siin õues. Väike päikese loojang, tegelikult juba suht oli ära, aga Marko naudib siin oma õlut, mis talle nii väga maitseb. Kui lohe valus. On aeg õhtusteks toimetusteks, ehk siis ma lähen pessu kohe. Kell on juba mingi 10 läbi ka, nagu näha on mu näost, et ma olen väsinud, hääl on ka väsinud. Aga naljakas lugu selle õhtusöögiga. Ma vist sõnusin ära selle, et ma saan pastat tellida, sest esiteks me ootasime mingi 40 minutit. Seal, kus vahepeal toodi meile mingid valed asjad. Ja siis
lõpuks Marko sai oma toidu ja siis ma sain ainult mingi salati ja siis pärast toodi mulle ikka vale asi, aga ma ütlesin, et vahet pole. Ja selles suhtes nad olid väga armsad, et nad lihtsalt andsid selle toidu mulle tasuta, mis nad tõid. Nad tõid siis mulle pasta asemel mingi nagu burgeri moodi söögi. Aga muidu oli nagu tore koht ja kuna seal oli nii palju valikut ikkagi, siis ma julgeks sinna tagasi minna, sest toit ise oli hea, lihtsalt natukene pidi kauem ootama, aga poleks olnud hullu ka, kui lihtsalt õues ei oleks nii külm olnud. Aga siis me jalutasime veel natuke siin Santa Monica'l ringi. Täna on mega palju rahvast. Minu meelest, kui me eelmine kord siin käisime, siis me käisime mingi päeva aega, siis oli siin nii rahulik. Aga täna on jah laupäev, inimesed möllavad ja melu on kuulda, aga jah, ma piirdusin selle ühe veinikesega. Ja homme on uus päev, nii et näeme siis. Homme on pühapäev ja ma pean ikka meelde tuletama, mis päev on. Nii, me jõudsime märgilise kohani ja lähme vaatame seda Hollywood Sign'i natukene lähemalt. Tulime siia Hollywood mingisse parki. Väga mägine teekond. Ma ootan, et mingi auto mööda läheks. Ja vaatan, ma ei parkis kohti kohe vaatan. Ma kõnnime natuke ülesse, sest sealt tundus veits parem vaade. Orav või? Oravaid on siin väga palju ja seal pargis on nii palju rahvast. Imesta muidugi, aga mulle tundub, et see on hea koht, kus seda piltida. Väga lahe on seda ise näha, seda märki. Aga mind täiega huvitab, et ilmselt kohalikud võib-olla ei näegi sellest nii suurt võlu, aga et kas siin on mingi hetk vähem inimesi, sest praegu sa pead ikkagi seisma ja ootama, kas film, et pilti teha. Aga jah, lihtsalt ilmselt õhtul on siin jälle veel rohkem rahvast, sest isegi kui päeval on nii palju inimesi, siis eriti mägedes. Jah, ilmselt on päris suured rahvamassid, aga tore oli ära näha ja vaatame, mis me edasi teeme. Täna ma olen küll täiesti segaduses, kuidas see päev nii kiiresti on läinud. Kell on 5 ja ma veel tahtsin täna vlogi üles panna, millega ma eile vaeva nägin. Ja nüüd on Eestis kell 2 öösel ja tundub jälle täiesti mõttetu panna, nii et see jääb esmaspäeva peale. Aga ma vahetasin riided ära, veits värskendasin ennast ja nüüd me lähme uuesti välja. Jätsime siis auto siia, sest see Hollywoodi osa on nagu Santa Monicast ikkagi piisavalt kaugel. Et me tulime sealt mingi 50 minutit autoga tagasi ja nüüd siis lihtsalt strollime siin enda neighborhoodis ja lähme mingi hetk sööma, võib-olla hüppame kuskile poodi veel ja lihtsalt naudime seda elukest siin. Midagi kuulete, aga tulime päikseloojangut vaatama siia promenaadile. Populaarne tegevus, siis siin on palju rahvast, kuigi päris suur tuul on. Aga väga ilus. Jätame meelde. Käes on meie nii-öelda viimane täispikk päev. Rossika! Tere hommikust! On käes meie reisi viimane päev. Homme siis hakkame koju trippima. Aga täna võtame veel viimast ja lähme praegu hommikusöögile.
kell on mingi 9 või? Ma ei näe. 9:30 ja mul on full pikad riided nagu. Ilmaga nii hästi ei läinud, et oleks need viimased päevad siuke basseini ilm, aga ikkagi palju parem kui Eestis. Nii et lähme teeme mõnusa hommikusöögi. Mul on ikka korralik hommikusöök Margoga. Esimest korda tellin siin vahvleid kusjuures. Nii et vaatame, kuidas need konkureerivad minu kodus tehtud vahvlitega. Ja kui mõtlen selle peale, kui palju on neid erinevaid kiirtoidu kohti nagu. Sa ei suuda reaalselt isegi meelde, et valikud sul on, seda on nii palju. Võib öelda, et 10 maitsega. Hommikusöök oli meil väga hea täna, aga nüüd kell on 11 saanud, ehk siis poed on lahti ja ma käin mõnes poes, sest eile ma ei viitsinud mingeid asju proovida, aga siin on nii palju selliseid häid poode, mida meil ei ole. Nii et mina lähen poodidesse, Marko läheb siia basseini juurde chillima ja ma loodan, et seal on piisavalt soe, et äkki ma pärast ühinen. Aga ma jätan kaamera tuppa, sest ma ei viitsi seda poodides kaasas tassida. Nii et loodame, et tuleb üks edukas missioon. Paar tundi hiljem mul on shoppingu tiir tehtud ja ma ei teinud ühtegi klippi teile, sest ma lihtsalt käisin mööda poode, nautsin oma aega ja mõned ostud tegin. Nüüd ma ühinen Markoga seal basseinialal. Õnneks nagu selle hotelli basseinialas on sellised klaaspiirded, ehk siis ta natuke hoiab seda tuult kinni, sest ütleme nii, et suht meenutab Tallinnat see ilm, et ikkagi kohe, kui tuled siia ookeani äärde, siis on siuke tuul ja tunduvalt jahedam, kui oleks sealpool, kus on ainult mäed. Aga lähme naudime. Nii kaua, kuni kõht tühjaks läheb, siis tuleks mingi aeg lõunat süüa ja täna võtame lihtsalt väga-väga chillilt seda viimast päeva. Ja õhtul äkki lähme ka kuskile sööma. Aga me käisime vahepeal uuesti selles Trader Joe's poes ja Targetis ka, nii et ma ostsin mingeid asju Eestisse kaasa endale. Ja tore. Kahju küll, et täna hommikusöögi lauas mul tekkis küll väike siuke kurbus, et saabki läbi see reis, mida ma nii kaua ootasin. Aga nagu mingis mõttes on ka tore minna koju ja näha kõiki oma kalleid inimesi. Et kuigi me tegelikult ei olnud üldse nii kaua ära, aga endal on siuke tunne mingis mõttes nagu oleks kuu aega olnud mingi Eestist ära. Ja veider on see ajataju, nagu mingis mõttes tunne, et nii kiiresti läks, mingis mõttes on tunne, et ma oleks nagu ülikaua siin olnud. Aga ma panen oma kodinad kokku, lähen ka basseini juurde ja siis varsti räägime. Väga mõnus basseini äärne tiksumine oli ja nüüd ma juba täiega ootan, et Eestist tuleks ka nii soojad ilmad, et saaks minna lihtsalt päikest võtma ja tahaks, et oleks rohkem neid kohti, kus saab lihtsalt basseini ääres olla, sest nagu rannas päevitamine pole üldse nii mõnus kui basseini ääres, sest kuidagi mõnus on see, et sul ei tule seda liiva igale poole ja mingi muusika käib, chill vibes. Aga nüüd ma panen valmis ennast õhtusöögiks, sest meie viimase õhtusöök ootab. Panime 5:30 laua, sest siin on alati pigem toidukohtades läheb kauem aega. Kui sa võib-olla ootad ja ma arvan, et see on siuke hea aeg, et minna, sest me ei ole otseselt lõunat ka söönud. Nii et very excited, me lähme just Itaalia kohta. Siuke ilus viimane õhtusöök. Aga mul on üks tore uus meigiasi ka proovida.
mis ma ostsin siis täna Sephorast. Ja kuigi ma pidin teile hooli tegema pärast, siis ma lihtsalt tahan seda nii väga proovida, et ma ei suuda oodata. Siin see on minu uus kontuurimis asi. Ma ostsin selle Charlotte Tilbury kontuurimiswondi, sest ma olen pikalt tahtnud tegelikult uut kontuurimis... Miks mul ei tule see sõna meelde? Nagu midagi, millega kontuurida. Mul on ülikaua... Mida sa naera? Midagi kontuurida. Mul on ülikaua olnud see NYXi Wonder Stick ja seda on veel ikka nii palju alles, aga ma olen seda minu meelest aastaid kasutanud, nii et ma tahtsin midagi uut ja see on väga palju kiidetud ja need Charlotte Tilbury asjad, mida ma olen proovinud, on mega head ja ma ostsin endale sealt Barcelonas selle uue setting spray ka. Nii et väga-väga excited, aga üks huvitav fakt muideks siin USA hindade kohta ja kui sa nagu poes käid, siis see hind, mis sa selle hinnasildi peal näed, ei ole lõplik hind, sest alati lähevad kassas mingid maksud juurde, mis on üliveider, sest nagu miks te ei või lihtsalt panna sinna hinnalipiku peale kohe kirja õiget hinda. Nii et jah, alati pead arvestama, et sul tuleb veel mingi mitu eurot siin või dollarit sinna otsa ja näiteks täna hommikul, kui me söömas käisime, siis seal tšeki peal oli kirjas üks hind, kui sa maksad sularahas ja teine hind, kui sa maksad kaardiga, et nagu sularahas oli odavam osta kui kaardiga. Ühesõnaga jah, see maksude süsteem on mingi väga weird. Aga proovime siis ära. Kõik on suht valmis. Ma ütleks, et suht hea tundub see kontuurimistik või wand. Aga ma ei tea, kas ma ostaks 50 euro eest seda uuesti, kui see otsa saab. Aga noh, vaatame, kuidas see tulemus püsib. Ma sain tegelikult ka sellise kingituse Sephorast. Mingi sünnipäeva teeme oli. Ja sain valida tasuta kingi. Seal oli päris palju häid valikuid. Aga mulle lihtsalt tundus nagu huvitav proovida sellist huulesetti. See on siis Make Up by Mario bränd. Ma ei ole kunagi ühtegi asja proovinud. Oh my god, see tundub nagu väga ilus nuuttoon, nii et põnev, aga kõigepealt setting spray. See huulepliiats ise muidu on väga hea kreemine, et kindlasti julgeks veel proovida, aga ta on suht tume nuud ja see ma proovisin seda korraks, võtsin veits maha, sest esiteks see on siukene nagu mentoolikas, ehk siis ta ajab huuled veits kihelema. Ja see on ka suht siuke tume, vähemalt minu huulte peal tundub see tume. Aga õnneks seda lainerit ikkagi saab kasutada, sest mulle meeldibki, kui lainer on veits tumedam kui päris huulepulk. Aga nüüd ma teen midagi oma juustega ja siis paneme kleidi selga. Ja outfit täna on siis selline. See on muus kleid tegelikult, nii et ma ei tea, mida uut teile seal hoolis üldse näidata. Aga mõtlesin, et sobib täiega siia viimaseks õhtuks. Ja see tundub täiega mini, on ju. Aga siin on lühkad all ja need on siin kinni, mis tähendab seda, et ma tunnen ennast väga kindlalt ja mugavalt. Ja minu meelest väga nunnu kleidikene. Meil on nüüd natukene veel aega, sest see koht, kuhu me sööma lähme, on siit ainult mingi 5 minutit jalutada. Ma olen väga rahul selle kohaga, mis me õhtusöögiks valisime. Siin on joogid juba tulevad. Siin pea midagi ootama. Thank you. Igatahes siin on väga mõnus soe, ilus ja menüü oli ka väga hea. Nii et saame täiega nautida. Kuigi siin on suht vähe rahvast, aga ma ise arvan, et see ei ole väga... Et ta pigem on suht uus koht. Okei, rahvas. Liigume järgmisse kohta, lähme võtame tänase või
alustame otsast peale. Me liigume nüüd siit söögikohast edasi. Ma ei tea, toit ei olnud nagu nii hea, kui ma ootasin. Ei saa vist ikka Ameerikas tellida mingit Itaalia toitu, kuigi need, kes seal teenindasid, olid minu meelest kõik prantslased. Aga anyway, koht ise oli väga mõnus, vaibikas, aga lihtsalt see pasta ei olnud eriti hea. Aga kõhu sai täis ja nüüd me lähme korraks Starbucksi ja siis chillime veel siin Santa Monica kohas ringi. Ja see on nii tore kant. Lõpetame Proseccoga, käisime just basseinides ja ma ei tea, kell on mingi 9 vist ja ülitore asi on minu meelest see, et siin on need basseinid nii kaua lahti, nagu kella 10-ni sa saad veel basseinis käia ja see üks bassein on seal mingi mega soe, nagu siuke Jaapani vanni moodi. Nii et sai täiega relaxida, aga jah, täiega mõnus. Ja muideks vahepeal, kui me tulime tuppa, siis hakkas see tuletõrje häire käima ja nagu see tegi nii kõva häält. Ma mõtlesin, ma jään lihtsalt kurdiks, ma pidin kõrvu kinni hoidma. Ja siis inimesed, või noh, me ka siis, hakkasime juba evakueeruma, läksime tubadest välja ja hakkasime otsima seda treppi, kus saaks alla minna ja siis see jäi kinni. Aga need tuletõrjeautod ja kõik tulid ikkagi siia ka. Nii et siuke action siin viimasel õhtul ja midagi ma tahtsin veel öelda. Jah, et need basseinid on nii kaua lahti, et see on üks asi, mis võiks Euroopas ka olla. Võt. No nii, ma pidin tegelikult lennujaamas loogi ära lõpetama, aga siin me oleme lennukis. Alustame oma 11 tunnist lendu koju ja ma olen täna juba paar pisarut paetanud, sest nii kahju on, et see reis jääb läbi. Aga üli-tore oli ja loodan, et teil oli huvitav vaadata. See aeg läks nagu nii kiiresti, kuigi vahepeal oli siuke tunne, et ma oleks nagu kuu aega reisil olnud, siis lõpuks läks ikkagi väga kiiresti. Ja ma olen juba valmis tagasi minema. Eriti mulle meeldis ikkagi LA väga. Ja noh, see Arizona osariik ka oli väga lahe. Avastamist on veel väga palju seal, aga ma loodan, et kunagi saame tagasi minna. Ja kui teil on mingeid küsimusi, mõtlete ise minna USA-sse, siis ma hea meelega vastan. Aga praeguseks ma arvan, tõmban vlogi otsad kokku ja näeme. Ma isegi ei tea, millal see järgmine vlog on, aga näeme varsti. Ciao!